Asiwel amenzu, yid-neɣ Wiza, lxir weltma. Lxir, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Merḥba yes-m, anɛam. Bɣiɣ ad seqsiɣ, nekkini lliɣ ttẓallaɣ. Anɛam. Lliɣ ttẓallaɣ, mbeɛd argaz-iw ur yettẓalla ara. Anɛam. Mbeɛd, dɣa, axir a ccix. Axir lɛafya, axir. Axir. Nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, nekkini ttẓallaɣ, argaz-iw ur yettẓalla ara. Mbeɛdin, tura sɛiɣ lmuckil akked-s, daymen yeqqar-iyi ilaq ad teǧǧeḍ taẓallit. Anfeḥ. D wagi i d aseqsi-nnem a weltma. Mbeɛdin, mbeɛd uɣal sɛiɣ problème ad isel i ccix, ad yuɣal mi yesla i ccix ay yettedden, ad t-yettjeddir, ad t-yergem. Mbeɛd yessi arraw-iw akk ttẓallan. Mbeɛd yessi yebɣa ad ters di lḥijab, tameqqrant tersa, tabɣat, taṭuṭaḥt tebɣa ad ters-it. Mbeɛd s-iqqar ilaq ad tekksemt lḥijab-agi neɣ ur yi-tettlayemt ara, mačči d baba-tkent. Hataya. Anɛam, mbeɛd ccix, ad k-seqsiɣ amek nekkini ttḥeyyareɣ, amek akkagi, ilaq ad teǧǧeḍ taẓallit, ad yergem di ccix, ma ur ddin iqḍa-yi yesla. Ala, akka a ccix. Ṣaḥit. Yerbeḥ, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen s ttawil n ṛṛadyu i wass-agi, lakked Ccix Burbiya ara d-yilin srid ɣer-wen. Wiza nniḍen, lxir weltma. Alo, lxir weltma, lxir fell-awen, lxir a ccix. Lxir lɛafya. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ kan yiwen usteqsi. Anɛam. Dɣa nekkini umayen-agi helkeɣ ciṭṭaḥ, lfaṣel-iw akk yettqerriḥen, aqerru-inu. Ruḥeɣ ɣer ṭṭbib u nnan-iyi-d ur kem-yuɣen. Mbeɛd dagi, mi steqsaɣ akkagi, qqaren-iyi-d ilaq ad truḥeḍ ɣer ccix, ilaq akka, ilaq akkagi. Mbeɛd tasɣiḍ tqelqeɣ ciṭṭaḥ. Anɛam. Wellah ara mi ma zemreɣ ad t-id-refdeɣ akkagi, ad t-rebbiɣ, mi zmireɣ ad t-id-refdeɣ. Nefhem. Tura acu tzemrem i d-tinim deg wannect-agi, aql-i tqelqeɣ mliḥ mliḥ, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ agiri, ur ẓriɣ. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Qqim di lehna weltma, ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim dima yid-neɣ. Dehbiya, lxir weltma. Lxir ajmaɛin. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ ɣer ccix. Ulac aɣilif, aql-ikem-id yid-s. Yerbeḥ, lxir a ccix. Axir lɛafya, xir. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ numéro n téléphone-ik akken ad k-sseqsiɣ berra. Mi tekfa Yerbeḥ, ur gezzem ara weltma, qqim lakked Lyas. Ar deqqal berra usawaḍ, i wakken ad tehder yid-k. Nesɛa asiwel nniḍen, lxir a gma. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Lxir lɛafya. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Bon, kima sɛiɣ asteqsi. I tura xeddmeɣ yiwet tkebbanit. Tkebbanit-agi, yiwet tkebbanit i d-yessufɣen la confiserie, axeddam-nni yettxelliṣ ara. Kul ma d-yaweḍ waggur gar ixelleṣ, ay d-yenna aggur-nni, cwart mi tmesxer fell-i. Wala qbel ma kkat fiwar. Alors, yettxelliṣ ara tura, yefkeḍ, yefkeḍ axxam fell-as neɣ xaṭi. Ixdem akka-agi, yetmesxer fell-i. Anɛam, anɛam. Yefkeḍ axxam fell-as, amesxer-agi, yetmesxer akka fell-i. Anɛam. Mi d-yewweḍ waggur, kina ara waggur nniḍen. Mi d-yewweḍ waggur nniḍen, kina ara waggur. A gma, acḥal n wagguren-agi ur k-d-ixelleṣ ara? Nɛam? Acḥal n wagguren ur k-d-ixelleṣ ara? 3 mois-agi tura. Yerbeḥ, nɛam. Aṭas ma xedmeɣ ɣur-s, yettxelliṣ-iyi kul aggur. Yerbeḥ. Ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu, a gma. Ṣaḥa. Qqim di lehna. Ad nernu ttawil n Lyas, neɣ ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi? Kahina, lxir weltma. Alo, ṣbaḥ lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Maɛlic ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif, atan i lmendad. Lxir a ccix. Axir lɛafya. Maɛlic ad k-steqsiɣ. Ɣef yettban kan sɛiɣ teqcict. Nɛam. La yesɛa 7 snin, aql-i ccɣel lweqt n ṛṛaḥt, yeǧǧa-yi. Ɛawed kan s leɛqel, ma ulac uɣilif. Ɛawed asteqsi-inem akken ilaq. Nɛam. Nɛam, deg teqcict, la yesɛa 7 snin, aql-i ccɣel lweqt n ṛṛaḥt, yeǧǧa-yi-d. Tsemḥeḍ-iyi-d 7 snin i d-tenniḍ? Ih, lweqt n ṛṛaḥt yeǧǧa-yi-d. Txedmeḍ lfatiḥa? Bac, qelqeɣ. Ẓer amek ara xedmeɣ. Aseqsi wis sin, safi, yeɛni, mi ttẓallaɣ, mi bdiɣ taẓallit, ccɣel ad teqqar, teǧǧa akka ccher kulli, ur ttẓallaɣ ara. Ad stɣefreɣ, ad uɣaleɣ ɣur-s, ttɛawdeɣ si lqaɛa, acḥal ur ẓureɣ ara. Aseqsi, ccix, ma ulac aɣilif i d-yerr ṛṛadyu. Yerbeḥ a weltma, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, inem ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi. Lwennas, lxir a gma. Axir. Merḥba yes-k. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Ulac uɣilif. Salem. حلق العانة akked الإبط. Est-ce que yeɛni acu i d-iniɣ fell-as? Acu? Ɛawed kan. نتف شعر الإبط, c'est ça? Voilà, akked lɛana. Anɛam. Yerbeḥ. Ad d-nerr iseqsiyen-agi dima i kunwi i ɣ-d-isellen lawan-agi, imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Di nnuba n tcerɛit n ddin, d timsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit. Ad d-nerr ɣer iseqsi amenzu n Wiza, tenna-yak Wiza si Lmeɛtqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad neckeṛ yakk ugad-agi i d-ittmeḥsisen i tṣebḥit-agi, i wakken, ncallah, ad d-nawi tiririt, lejwab i yiseqsiyen-agi, ncallah, s tmuɣli, ncallah, n tcerɛit. Aseqsi amezwaru, Wiza, tehder-d daymen ɣef ugur-agi yettilin merra gar argaz akked tmeṭṭut-is. Ugur-ines nettat, tenna-d nekkini d tameṭṭut yettẓallan, yeɛni iḥemmlen Rebbi sebḥanu, aql-iyi deg ubrid, dderya-inu ttẓallan, yessi-s sɛan ssutra, yeɛni sserrent iman-nsent. Tura ugur i tesɛa d argaz-is, yeɛni merra merra s-iqqar ur ttẓalla ara, ur yebɣi ara ssutra-agi i yessi-s, balak ula arraw-is as-yini, wacu tẓallit-agi, akka nefhem, yeɛni. I tezwara. Yekcem-d di temsalt n ddin gar-as d tmeṭṭut-is. Yekcem-d di tagi n ddin, amek i neẓra nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerra yiwet lqaɛida anda yeqqar belli لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ma yini d lmeɛṣiya tameqqrant. Tura akk lmeɛṣiya tamecṭuḥt. Yeɛni as-yini ur tteffeɣ ara, neɣ as-yini ur xeddem ara wagi. Lḥaǧa i d-yusan di ssunna, di laḥadit n Nnbi ucbiḥ, yezmer ur ten-ixeddem ara yiwen. Tameṭṭut, ṭaɛat zzewǧ d lwajeb. Walakin ma tmess lḥaǧa, Rebbi iferḍ-itt-id deg yigenwan, taẓallit-agi, ur ufiɣ ara yiwen yesɛan leɛqel as-yini ur ttẓalla ara, axaṭer taẓallit d lxir. الصلاة يعني خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit-agi d tarekkizt n ddin lislami. Lislam, bac ad d-tiniḍ nekki d ineslem, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi i yesteqsa Ǧebril, yenna-yas, ما الإسلام؟ Yenna-yas, الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وتقيم الصلاة. Taẓallit tettas-d d tigejda tis snat, baɛd tarekkizt n ccahada. Tamezwarut ilaq ad iẓer wagi belli atan yeɣleḍ mliḥ mliḥ. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i t-imenɛen, yeɛni kra ijehlen di lweqt-nni meqqar n Qurayc, i wakken ad iẓẓal, Ṛebbi sebḥanu yenna-yas, واسجد واقترب. Yenna-yas ur ttaɣ ara awal-nsen. Akken i adan-t, xedmen-as yeɛni ccer, wwten-t, walakin Ṛebbi sebḥanu yenna-yas ilaq ad tẓalleḍ, xaṭer taẓallit d lɛalaqa gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Ur zmireɣ ad tt-teǧǧeḍ. Ɣef annect-agi, tamezwarut, ilaq ad tt-teǧǧ, yeɛni, taẓallit-agi. Walakin acu ad d-nini, ilaq ad s-tefhem akka, ilaq ad s-tini ad twaliḍ. Ttawil. Ttawil, yiwet, yiwet, alamma tenna-yas tagi mačči d lḥaǧa i zemreɣ, wakken ad k-aɣeɣ awal, k-aɣeɣ awal anda nniḍen, walakin tamsalt n Ṛebbi, Ṛebbi d netta i k-id-ixelqen, i ɣ-d-ixelqen, d netta i ɣ-d-innan ilaq ad nẓall. Ɣef annect-agi, yeɛni, aseqsi amezwaru, d wagi i d leǧwab-ines. Ur yettaǧǧa ara taẓallit i d-ifreḍ Ṛebbi sebḥanu. Mbeɛd tura, yezmer yiwen, mačči alamma, xaṭer lewqat-agi, amek i neẓra, am ṭṭhur, tesɛa lweqt, ma yella d tama, tezmer, ma yeffeɣ, matalan, ad tẓallit, mačči ad d-nini tuffra, meɛna, netta xaṭer akkagi, bac ur ireffu ara mliḥ zdat-s, axaṭer ad yerfu mliḥ, ad s-tini ad nxeddem zzkara, nekkni mačči d zzkara, taẓallit-agi, mačči d rriya. Tezmer ad tẓall s tdarug, akka, tikwal, akka, yeɛni, yelha bac ur s-qqar ara ad txeddem zzkara tameṭṭut. Ma yessi-s, tameṭṭut tura ma tesser iman-is, lmefruḍ baba-s ad yefreḥ, axaṭer tesser iman-is, ssutra-agi tella di tcerɛit, tella di tneṣlit, tella di tjeddit, tella si zik, tella ssutra-agi, ad tesser, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yessi-k, ur tessermet ara iman-nwent, ur tezmireḍ ara. Ad s-tiniḍ sser iman-im. Yeqqim-d tura ssutra-agi, tcerɛit tḥedded-itt-id acḥal, tenna-d amek ilaq. Yiwen yebɣan atan ad yaɣ awal n Ṛebbi sebḥanu, yesser iman-is, neɣ taqcict tḥemmel leḥya, tḥemmel kada, ula qas tekkseḍ ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka d-iqqar, yiwen yesɛan kra n ladab, kra n laxlaq, ur tettḥewwiseḍ ad sen-tekkseḍ. Au contraire, ad s-ternuḍ laxlaq i ixuṣṣen. Amdan ilaq ad iwali akkagi dderya-ines. Ukan tura yelli-s-agi as-yini akka, azekka ad teffeɣ i yiberdan, ad yuɣal di nndama. Ad yuɣal, yeɛni, di tiyita, ad yuɣal, yezmer ad s-yini, ers s leɛqel-im wagi, yezmer ad s-yini, sser iman-im, ma truḥeḍ ad tzewǧeḍ, ers matalan, rnu ers lḥiǧab-agi amek tebɣiḍ. Yezmer ad s-yini, mais ad teqqim daymen ssutra d lḥaǧa lɛali i d-yefka Rebbi subḥanu seg wasmi d-yexleq Adem ɛalayhi ssalam, akken i telḥa ssutra-agi mi d-tewweḍ ar ɣur-neɣ di ddin, yeɛni d leqrun, akka tameṭṭut tḥejjeb, ama d taqbaylit i tella, ama di temnaḍin nniḍen, tḥemmel ssutra. Nekkni ad nini ssutra ilaq ad teṭṭfeḍ deg-s, walakin tullas-agi ilaq ad walin amek ad wufqen gar ṭṭaɛa n baba-s, ṭṭaɛa wagi d ababat tani, ilaq-as ṭṭaɛa, ilaq yiwen ad yaɣ awal-is, amek i d-nenna, walakin s-issefhem yiwen s ttawil belli ayen i d-ifreḍ Rebbi subḥanu d netta i d lɛalim, d netta i d lḥakim, yeẓra ayen ilaqen i umdan. Ama tenna-d, terna-d, yeɛni, ɛla ma aḍun d wigad i d iseqsiyen-ines. Wigad i d iseqsiyen. Ama ḥal ma d Wiza, dagi di Tizi Uzzu, Wiza, naɛam, Wiza, ad s-nini ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Axaṭer nekkni daymen, amek i qqaren, kiki kul ma d-ikker yiwen ṣṣbeḥ, i tṣebḥit, iqqar-d ilaq ad d-yini, الحمد لله الذي عافانا. عافانا yeɛni d lɛafiya. Fagi ma s-iniḍ lɛafiya, lmeɛna-ines yeɛni, ad k-ikkes Rebbi yeɛni lehlakat yellan di lǧetta-inek, i wakken ad tiliḍ muɛafa. Muɛafa yeɛni ur tesɛiḍ ara aṭṭan di lǧetta-inek. Ncallah ad tt-iɛafu Rebbi, ncallah, u ad iɛafu akk wigad i d-ismeḥsisen imuḍan i yellan anda, ama di l'hôpital, ama, yeɛni, ncallah, axaṭer, yeɛni, tazmert d nniɛma annect-ilatt. Ula d Nnbi ucbiḥ yella yettweṣṣi-d fell-as, iqqar-d belli نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Tazmert, yenna-d aṭas, yiwen yeɛni yeɣben, axaṭer ur yesɛi ara tazmert. Fagi ma yesɛa tazmert, ilaq ad icekkeṛ Rebbi subḥanu, i wakken ur tettruḥu ara tazmert-agi. Ma yella txuṣ, ad iḍleb Rebbi i wakken ad t-icfu. فإذا مرضت فهو يشفين. Akkagi d-yenna Rebbi di Lqur'an ɣef yiles n Sidna Ibrahim Lxalil, فإذا مرضت فهو يشفين. Ad tkesser, madam truḥ ar, yeɛni, ar ṭṭebba, nnan-as-d ulac acu tesɛa, ad tkesser, yeɛni, s ddeɛwa n Rebbi subḥanu, ad tedɛu. Xaṭer tenna-d l'aya-agi, فإذا مرضت فهو يشفين. D Rebbi d-yettaken, yeɛni, ddwa. D Rebbi d-yesrusun ccfa i lɛibad merra. Rebbi yeẓra, yeɛni, acu yesɛa lɛebd, yesla ma yedɛu, u Rebbi qal: ادعوني أستجب لكم. Tamezwarut ad tedɛu. D wagi d lmeɛna-ines. Ama tis snat, tenna-d, yeɛni, nnan-as-d ad truḥeḍ ar rruqya ccerɛiyya. Daymen nhedder-d belli rruqya ccerɛiyya, lmeɛna-ines d awal n Rebbi subḥanu. Axaṭer Rebbi qal: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeɛni, yeqqar-d belli awal-iw wagi, awal n Rebbi, awal-is, Lqur'an subḥanu, yenna-d d ddwa. Idan ruqya d awal n Rebbi subḥanu. Idan ad tɣer kra n tsurtin, s lxuṣuṣ am surat Lbaqara, neɣ قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، Layal Ukursi, muqan Muɛawidatayn, surat Lixlaṣ, Lfatiḥa. Tisurtin-agi, ad tɣer cwiya akkagi s lxucuɛ, yezmer tagi d ruqya n ṣṣeḥ, yeɛni, tura tezmer tani ad d-treqqi cwiya n waman, maɛlic, yeɛni, ad ten-tessew neɣ ad tessired s yes-sen, axaṭer d awal n Rebbi daymen, mačči, yeɛni, d cceɛwada, ala, nebɛed nekkni cceɛwada, daymen d awelleh i d-nettwellih deg umaṭṭaf-agi, i wakken ad d-nini ur ttruḥum ara anda yella cceɛwada-agi, leḥruz, wigad, yeɛni, d-iqqaren neẓra lɣib, neẓra wigad-agi, yeɛni, ffɣen i tcerɛit. Ma d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yesteɛlim ad d-nini kra n ddeɛwat, ad d-nini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad d-nini أعوذ بكل عين أو شيطان، أو، yeɛni, yakk ayen n diri, yiwen yelha ad, yeɛni, ad yestaɣef, ad yuɣal Rebbi, ad yessuter s Rebbi, s ṣṣifat-ines, i wakken ad iruḥ. D tagi i d rruqya. Ma yella truḥ akka ur tessin ara, maɛlic, ad truḥ ar yiwen n limam neɣ yiwen n ccix n lǧameɛ i yeɣran awal n Rebbi, ad s-d-iɣer cwiya n Lqur'an Lkarim, neɣ ad s-d-ireqqi cwiya n waman, u ncallah ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, i wid-agi, yeɛni, ncallah, imuḍan akk ad d-amen. Nruḥ ar Dahbiya. Dahbiya tenna-d tagi mačči d aseqsi, tenna-d, yeɛni, ad as-teḥwaǧ, yeɛni, wagi mi yekfa ssaɛa-agi, ad d-tɛawed ad d-tsawel ar dagi, ncallah. Badreddin neɣ Kahina, yiwet seg-sent. Tura yella yiwen d argaz, Badreddin, yenna-d nekkini d axeddam, aql-iyi xeddmeɣ, ama di kra tkubbanit, akka, dans une société, neɣ ar privé, neɣ kada. Walakin wagi ur yettxelliṣ ara. Acu d-yenna ccreɛ deg wannect-a? Ccreɛ acu d-yenna? Yenna-d: أعطوا الأجير حقه. Fkem الأجير حقه قبل أن يجف عرقه. Uqbel ad tekkaw tidi-ines, ad txellṣeḍ. Akka i d-yenna ccreɛ. Ixdem-ak lxedma, tekfa lxedma-nni, ad txellṣeḍ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettأكد, yeqqar-d: المسلمون عند شروطهم. المسلمون عند شروطهم. Inselmen, ilaq ad ṭṭfen di ccuruṭ i xedmen gar-asen. Xedmen ccerṭ belli mi d-ikcem, mi txedmeḍ lxedma-agi, ad k-xellṣeɣ tant, ilaq ad t-ixelleṣ tant. Tagi d tidi ay yettawi, ay leḥram, ay itett wagi, bab, yeɛni, n cci-agi, meqqren arbab lɛamal, ugad-agi, yeɛni, yesɛan cci, yesɛan idrimen, ur ḥemmlen ara ad d-ssufɣen idrimen-agi, aṭas i yellan akka. Ur ḥemmlen ara ad d-ssufɣen idrimen. Ḥemmlen ad d-kecmen, walakin ur ḥemmlen ara ad d-ssufɣen. Ṛebbi subḥanu yeqqar-d, yeɛni, deg wannect-agi yettweṣṣi-d aṭas, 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 yeqqar-d: "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Ad yuɣal tettetteḍ idrimen, lḥuquq, izerfan n ixeddamen. Axeddam ilaq ad txellṣeḍ ma yili yexdem lxedma. Igerrez-itt amek i s-tenniḍ, ad txellṣeḍ. Iwacu ṭṭamaṭul-agi, mačči aggur-agi, aggur nniḍen? Wagi fi lḥaqiqa, yenna-d, yeɛni, yessexdem yiwen umeslay akkagi, d lḥaǧa n diri, yeɛni, d listihza, yeɛni, n ṣṣeḥ, d leḥram, yeɛni, axeddam, ad t-id-tṣubbeḍ, ad teskerkireḍ, ad t-id-tṣubbeḍ si izerfan-ines, ad tuɣal d netta ad k-ittabaɛen i wakken ad s-tefkeḍ lḥeqq-ik, lḥeqq-is, yeɛni, azref-is. Wagi, yeɛni, aṭas, aṭas imeslayen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay d-yettweṣṣin belli ilaq axeddam yexdem lxedma, igerrez-itt, ur tt-yessexṣer ara, keččini tferḥeḍ, ula d netta ilaq ad yefreḥ. Ad yefreḥ ma s-tefkeḍ la paie-ines di le moment qu'il faut, di lweqt-is. Akkagi i d-iweṣṣa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ara tidi uxeddam ad tt-yečč akkagi kan s lbaṭel, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, yeɛni, كل لحم نبتت من الحرام فالنار أولى بها. Tura ad yawi idrimen mačči ines, ad ten-yečč akkagi, ad ten-yefk i mmi-s ihwa. Wagi d leḥram ameqqran, ur ilaq ara, iweṣṣa-d, ula d lqawanin llan, yezmer ad iruḥ, yeɛni, ad icetki i wannect-agi, ad s-d-rren daymen, ma yella s tuber lxaṭer, amek i qqaren, lɛebd, Ṛebbi yefka-yas, netta ad yefk izerfan, d-neqqar ṣṣadaqa, ṣṣadaqa ma yebɣa, walakin izerfan, lḥeqq, ad ten-yefk di lwajeb fell-as. Ad ihder Ṛebbi lxelq-is. Amin. Nruḥ ar Lwennas. Amin. Neɣ ar Kahina. Ar Kahina, tenna-d, yeɛni, nekkini sin iseqsiyen i tesɛa. Tenna-d, ma fehmeɣ mliḥ, yella win i tt-id-ixedmen, wala rubbama xedmen lfatiḥa gar-asen, yeɛni, s limam, llan deg-s larkan, ccuruṭ, mbeɛd teqqim akken i waqila 7 snin, akken d-tenna, mbeɛd yeǧǧa-tt, mbeɛd yeǧǧa-tt, tenna-d, mbeɛd nebra. Fehmeɣ nebra, yeɛni belli akid yella ɛaqd zzawaj. Xaṭer ma yella berru, yeɛni xedmen lɛaqd-agi, rnan ɛeqden rubbama di la mairie, lbaladiya. Fac-agi berru, ilaq-as rubbama s juge de paix, s lqanun, u s ccerɛit, ad yili yebra-yas. Tura, wagi, ilaq yiwen ad iẓer belli lxuṭuba-agi ilaq ad teqqim aṭas, tagi nweṣṣa-d aṭas iberdan, ilaq ad tɛeṭṭel, ilaq yiwen ma yella yexṭeb aseggas, yessen-itt, yettas-d s axxam, yeẓra ccuruṭ-ines, nettat, yessen-itt tani, nettat tessen-it, mqabalen, tiwaculin, yeɛni gerrzent i snat, yiwen ad iɛeǧǧel, ad iheggi iman-is, mbeɛd aseggas nniḍen ad tt-id-yawi, ama ad yeqqim aseggas, sin, tlata, rebɛa, ad yuɣal même, amek i qqaren, yeɛni aṭas n uguren i d-yettbanen. Nutni d imecṭaḥ. Axaṭer tawacult, yiwen ma yili uqbel ad yezweǧ, ur yeẓri ara acu-t zzwaǧ-agi. Asmi yezweǧ ad iẓer d agur amecṭuḥ. Walakin uqbel zzwaǧ, yettwali d agur annect-ilat, ad yebdu ad iḥewwes amek ad yejbed iman-is, ad tt-yeǧǧ. Wala mačči yeɛni d ssebba i wakken ad tt-yeǧǧ, walakin d ttejriba ur yesɛi ara, ɣef annect-agi aṭas imusnawen qqaren-d, ula qqaren ad iṭewwel yiwen gar lxuṭuba ugar zzwaǧ, yeɛni mu qqaren dduxul, imi mačči d-yawi, maɛnic aggur, asqar aseggas neɣ sin, ami, mbeɛd, akka, d wagi d nnaṣiḥa i d-nini, hada ma kan acu tenna-d ɣef qaḍiyat taẓallit, ṣṣalat, ṣṣalat, atan nehḍer-d fell-as tura, nebda-d awal, nenna-d belli d tarkizt, lmuslim yuḥafiḍ ɛla ṣṣalat, yuḥafiḍ ɛla lweqt, Rebbi iqqar-d: "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين." Iqqar-d: "Ḥafḍem", yeɛni, ḥerzem lweqt n tẓallit. Rebbi iferq-itt ɣef xemsa, ṣṣubḥ, ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Ma yebdu yiwen ad ittaǧǧa lweqt-agi, ad yebdu ad ittaǧǧa ass ar wass, wis sin ad yawi wis tlata, wis tlata, wis rebɛa, amek i d-nenna tagi, ad tuɣal di listihza. U Rebbi, Lqur'an Lkarim, yeɛni yettḥeddir-d inselmen, iqqar-d: "ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Iqqar-d: "Balakut a widak yettẓallan", mačči widak ur ttẓallan ara, widak yettẓallan, balakut ad testehzam di lweqt n tẓallit, ad tt-tettaǧǧam alamma tuɣal teǧǧiḍ ussan aṭas, mbeɛd ad yuɣal yiwen ad k-yeqqar amek ad tt-id-qḍuɣ. Wahiya fi lḥaqiqa ur ilaq ara ass ad d-yaf ass nniḍen, wayeḍ. Ɣef annect-agi, Nenna-d aṭas iberdan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is, d lḥaǧa yelhan, d tin i yesɛan liman, yesɛan lxucuɛ, d tinna taẓallit yeqbel Ṛebbi subḥanu, d tinna taẓallit anda lɛebd ad iḥus, yeɛni, lazza, amek i qqaren tura, ccɣel, le goût n tẓallit, ma tili di lweqt-is. Yeẓra belli ma tili di lweqt akken ma yedɛa Ṛebbi, Ṛebbi ad yestajeb, xaṭer-nni wwi-d ccerṭ الأساسي: استجيبوا لي. Ṛebbi yeqqar-d: فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، ثم yenna-d: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Yenna-d ilaq ad d-stajben. Idan, listijaba ar Ṛebbi subḥanu, da ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, u ad taddiḍ lwaǧeb amek i k-d-yefka Ṛebbi subḥanu, ur testehzayeḍ ara deg-s, s lxuṣuṣ taẓallit. Yeɛni, ncallah, tura ad s-nedɛu Ṛebbi, ad nedɛu kan inselmen, ad ɣ-itebbet Ṛebbi ɣef tẓallit-agi di lweqt-is. Di lweqt-is, yezmer ṭṭhur ad d-yaf lɛaṣer, walakin ilaq ad iruḥ ass s wass, aggur ar uggur nniḍen. I uɣram ihi, imi k-tenna, atan teǧǧa-t, ad tenna-d tura aɣram-agi ar الأئمة الأربعة ad teɣrem ayen ur tẓull ara. Ad teɣrem. S lxuṣuṣ tenna-d aggur ar uggur, mačči d iseggasen, d aggur, ad teɣrem-it. Kul ma teẓẓal yiwet tẓallit, ad s-ternu tis snat. Matalan, ad teẓẓal ṣṣbeḥ, ad s-ternu ṣṣbeḥ nniḍen, ternu ṭṭhur, ternu ṭṭhur. Akka ad teḥseb ma yewweḍ aggur, atan teẓẓul sin iberdan, yekfa ayen i s-ittalas Ṛebbi, xaṭer wagi d akridi n Ṛebbi, d ṭṭlaba. Ṭṭlaba-agi n Ṛebbi, ilaq ad tt-tdefɛeḍ uqbel ad yemmet linsan, i wakken linsan ad yili ituba Ṛebbi subḥanu, tawbat nasuḥ, anda yuɣal-d ar Ṛebbi, yerra ayen i s-ittalas Ṛebbi subḥanu. Salam, tfehmeḍ akken ilaq ad nruḥ arma d Lwennas. Lwennas yenna-d, yeɛni, akkagi, yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, kra n cceɛr yettilin di lɛebd, di lǧetta-ines, yenna-d ilaq ad t-ikkes lɛebd. Wagi, yeɛni, yebɣa ad iẓer hal tara ayen yettilin ddaw n tɣurṭ, yeɛni, n linsan, yeɛni, neɣ ayen yettilin di lɛawra-ines. Wagi n ṣṣeḥ, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iweṣṣa-d, yeɛni, ayen yuklin i d-iweṣṣa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ikeččem di lfiṭra, qqaren-as ugad-agi lfiṭra, sunan lfiṭra, sunan lfiṭra-agi, ikeččem deg-s ayen i ilaq ad isizdeg iman-is, d ṭṭahara, yeɛni, ara imusnawen, s lxuṣuṣ ma ad d-yas akkagi anebdu, yettili rubbama kra n rriḥa n diri, kada, yelha-yawen, dayman ad ihtem s ṭṭahara n lǧetta-ines, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d, ila ma anda i d-yenna, kul aggur ad ikkes lumuṛ-agi, ad iṭahher yiwen iman-is, ayen, yeɛni, d-ittawin ukelli rubbama lmaḍerra, neɣ rraiḥa yelhan ara, ncallah, ad iṭahher. والطهارة من الإيمان. Ṛṛasul yeqqar-d: الطهور شطر الإيمان. Yeɛni, d azgen n liman. Tizdig, yettweṣṣi-d fell-as lislam, ama d lǧetta, ama atan ad twaliḍ lkulli, atan même radio-agi Tizi Uzzu txeddem. Ma d ayen ɣ-d-izzin, ayen d-izzin, anda nettidir, anda nettɛici. Akka, atan ad tedɛu akken medden ad sizdigen timnaḍin-nsen, imukan-nsen. Wakka, wagi ça fait partie n ddin-nneɣ, ncallah. Qqimet did-neɣ, mazal-iken-id daymen di nnuba n tcerɛit n ddin, i wass-agi, lexmis 11 février 2013. Ruḥet ad tẓerrem takeṛṛust Hymer Four Star Minibus s 669 000 idinaren d asawen. Takeṛṛust n twacult-nwen, i tzemrem ad txedmem ama di temdint ama di berra. Tecbeḥ yerna tejhed. Amutur-is yettwaxdem s la technologie tajapunit. Ad tafem ɣer lweklat n Giant Motor Company. Hymer, le luxe i lmend-nwen. I zzyada isallen, siwlet-d ar 0 561 640 130. 3 yyam aya nekk ttazzleɣ. Ur yi-tṣaḥ nnuba. Tura akka tettazzleḍ ɛni? Acu yellan spécial? Mazal ar tura ur xellṣeɣ la facture n trisiti d lgaz. Yerna ahat ay ten-gezmen maḍi. Mazal ɛad ur tesliḍ ara? Tzemreḍ ad txellṣeḍ ula di lbusṭa. Takebbanit n tefraq n trisiti d lgaz Tizi Uzzu tga abrid i lexlaṣ n les factures di merra tamiwin n tmurt, anda tebɣum tilim. Ma txellṣem s ubrid-agi, ad wen-neḍmen ad txellṣem siwa la facture-nwen mebla ma ternam asantim. Lexlaṣ-nwen ad yili di laman u ḍman alamma yewweḍ ɣer l'agence commerciale di lawan u di tegnatin iwatan. Ur ttkukrut ara, ɛerḍet ad twalim. Tzemrem ad txellṣem s wedrim neɣ s chèque CCP. Le bureau de poste ad wen-d-yefk ttbut ɣef wayen txellṣem. Takebbanit Tefraq n trisiti d lgaz Tizi Uzzu. Ulac win ara wen-islen, ala win iqerben ɣur-wen. D izwal isallen sɣur Taseɛdit Tirak. Amek iteddu wahil unegmu d iɣeblan i ttmagaren imezdaɣ n tudrin n tama n Buzgan, timsal ɣef aydeg yejbed taṣebḥit n wass-agi uselway useqqamu aɣerfan Ḥusin Harun lawan n tirza i yexdem ɣer tama-agi. Deg umulli wis 11 ɣef tkebbanit n Algérie Télécom thegga-d i wass-agi timzikkent ɣef ttawilat d allalen ijdiden i yessexdam uḥric-agi. Ma qbel sin wussan ɣef taggara n wahil n twennaḍt i d-thegga Radyu n Tizi Uzzu, tiwizi meqqren i d-yellan i tṣebḥit-agi di tama n Tamṭaṭ di taddart n Tmeɣras deg Wat Bumehdi. Tidukla Imdukal Iberdan s lemɛawna n iɣallen n laman heggan-d ussan n useɛlem d uwelleh mgal tiwaɣiyin n iberdan i lfayda inelmaden deg yeswiren yemxalafen. D leqdic i yebdan seg wass-agi wara yeddun alammi d taggara n waggur n magu i d-iteddun. Mazal-aɣ yid-wen di nnuba n tcerɛit n ddin i wass-agi, lexmis yid-neɣ Ccix Burbia, ad neqqim yid-wen. Asiwel nniḍen dagi di Tizi Uzzu, lxir weltma. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m weltma. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Ulac uɣilif. Nekkini qbel i d-ass-a d ayen, ttasen-iyi-d ccɣel aman d iqehwiyen. Imi ur ttẓallaɣ ara, ur ẓriɣ ma iwulem ad ẓẓalleɣ neɣ ala. Yerbeḥ. Anɛam. Wagi d aseqsi-nnem a weltma. Anɛam, ṣaḥa. Yerbeḥ, qqim di lehna. Asiwel nniḍen, lxir a gma. Lxir fell-awen. Lxir, merḥba yes-k. Lxir, lɛafiya. Labas. Bas, seqsiɣ ccix, ulac uɣilif. Ulac uɣilif, yerbeḥ. Seqsiɣ kan f lwarata. Anɛam. Anɛam. Sɛiɣ yessi-s ɛemti. Meɣ baba ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten akk ad ten-yerḥem Rebbi. Yesɛa snat yessetma-s. Sɛant dderya. Llan immuten, tura kkrent-d, qqarent, ṭalbent amur n yemma-tsent, ur ẓriɣ ma sɛant lḥeqq neɣ ala. Yerbeḥ, ɛawed-d kan a gma, d anta, ur nefhim ara d acu k-ttilint tilawin-agi. Yessi-s ɛemti. Yessi-s ɛemti-k. Tusma yella baba, llant tnint i snat. Yerbeḥ. Mačči d ɛemti-inek, yessi-s ɛemti-k. Yessi-s, akka tura yessi-s, i d-ikkan. Ur ẓriɣ ara ma sɛant lḥeqq neɣ. Qqarent ad nawi amur n yemma-tneɣ. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ belli d baba-k i yemmuten, c'est ça? Ha? Anwa yemmuten? Imawlan-ik. Anwa yemmuten? Yemmuten, akka i ɣ-d-yenna, akka i ɣ-d-yessefhem. Yessi-s ɛmumti. Ih, nefhem-d, akka yeqqar baba-k yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Baba yemmut, neɛni yemmut. Akka. Ṣafi, mmutent, ama d ɛemti-ines, ama d baba-s. Kkert-d yessi-s ɛemti-s. Akka nefhem d akken ilaq aseqsi-inek, a gma, ad tesleḍ i tili tettawin ṛṛadyu. Fatiḥa, lxir a weltma. Alo, lxir. Lxir, lxir. Lxir akk fell-awen, sslam ɛlikum. Sslam. Lɛebd ma yesɛu l'RMI deg Fransa. Ur nettezzi ara dinna. Amek ilaq neɣ ur ilaq ara? Anɛam, anɛam, ɛawed-d. L'RMI, l'RMI, l'RMI deg Fransa. Ur nettezzi ara dinna. Yerbeḥ. Yakk diɣen sɛiɣ wayeḍ, sɛiɣ wayeḍ, ma yelli yemmut yiwen, ass n 3 ayyam, ma yeǧǧuz neɣ ala? Anɛam? Ma yeǧǧuz, ma yeǧǧuz ass n 3 ayyam ad iruḥ ɣer tmeqbert. Ma yemmet waybaḍ, ma yella ad iruḥ 3 yyam, wis 3 yyam-nni ɣer uẓekka. Akken. Yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ. Dagi d aseqsi-inem. Di laman ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Widad yid-neɣ, lxir a weltma. Lxir a Racida, ṣbaḥ lxir i ccix. Lxir, lxir. Ṣbaḥ lxir Ilyas. Sɛiɣ aseqsi-inu a Racida, sin. Yerbeḥ, anɛam. Aseqsi amezwaru n temɣart-iw, dagi, tamɣart-iw tesɛa sskeṛ, tesɛa di leɛmer-is 81 sna. 3 snin ayagi ur tettuẓum ara. Nettat texdem aɣilif deg wul-is, am akken 3 snin ayagi ur tettuẓum ara, d aɣilif, tul deg wass, yettma yettili deg wul-is belli ur tettuẓum ara, ur tettuẓum ara, bɣiɣ ad s-yehder direct, ad ten-tselled di la radio, ad tt-yessefhem belli ulac aɣilif, ur tettuẓum ara, parce que ur tezmireḍ ara. Yernu meqqer-it di leɛmer, Allah ibarek, yeɛni, nettat, mi taẓallit, tettẓalla deg lweqt, mi uẓumu, yettma f lehlak-agi-ines, tuẓam tikkelt, sya, ad tuẓum, qrib i tenzef deg, yettma f 12, akka, tuɣal tečča-t. Yettma-s deg wul, yettma amek ad texdem, neɣ yettma akken tebɣa ad tuẓum, nettat ur tezmir ara, ilaq ad tt-iqenneɛ a Racida. Ncallah, yerbeḥ. Ssual, aseqsi wis sin, a Racida, amek i tessufreḍ, yettma truḥeḍ ad tessafreḍ, yettma ṭṭhur, zeɛma ṣṣbeḥ, d ṭṭhur d lɛaṣer, ur tzemreḍ ad ten-tẓalleḍ deg ubrid, ad tawḍeḍ ɣer uxxam ad ten-tqeṣṣreḍ. Yettma, est-ce que zemreɣ ad qḍuɣ ttqeṣṣir-nni, neɣ ad ẓalleɣ kan s ttqeṣṣir, neɣ anda yeɛni txeddmeḍ? Acḥal, anda txeddmeḍ? Nniɣ-ak ma teffeɣ. Ma teffeɣ, sani wa truḥeḍ? Mi qqaren ma tesbeɛdeḍ. Anda? Anda? Ad ruḥeɣ, zeɛma syagi, di Tizi Wezzu ɣer Skikda. Anda? Ar Skikda. Ah, Skikda. Ar Skikda, yettma abrid akk d alḥuy, umbeɛd ad tawḍeḍ ɣer uxxam, ad qḍuɣ tiẓilla-nni s ttaqsir, yettma lɛica-nni ad tt-ẓalleɣ normal, 4, neɣ amek ad xedmeɣ? Yettili amek i xeddmeɣ ad Dinna di Skikda neɣ ma d-tuɣaleḍ? Ma taweḍ. Ad qqimeɣ dinna, umbeɛd ad qqimeɣ dinna. Nefhem, nefhem aseqsi-nni. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d di lehna. Ṣaḥit. Ad nerr asiwel nniḍen. Zahra, lxir weltma. Axir fell-awen a Racida. Merḥba yes-m. Merḥba yes-m, lxir. Sɛiɣ aseqsi, ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Aql-ikem-id yid-s. Anɛam. Ṣaḥit. Sɛiɣ yiwen, sɛiɣ tlata wayetma. Anɛam. Yiwen deg-sen ixeddem-aɣ lmacakil. Anɛam. Après, yekkat-aɣ nekk akked weltma tameqqrant, yeḥqer-aɣ. Yeḥqer-aɣ axaṭer baba d amɣar, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Tella yemma akked yemma, yiwwas ixdem-aɣ uguren, ini-as yemma mačči d yemma. D yemma, d yemma s tmeṭṭut-is, d baba-s d baba-s s tmeṭṭut-is. Yeddem baba di lḥayat-is, iferqeɛ tiferkiwin merra, axxam, yefka-yaɣ-t i teqcicin. Baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yehlek, yeɣli-d, yehlek 6 wagguren. Yella 6 wagguren deg iceṭṭiḍen, nella-as din, nga-yas lqaɛ, gma-agi ur d-yekcim ara. Yesla ɣef taddart yehlek baba-s, ur d-yekcim, ur t-iwala ara. Yeddem baba, yenna-d, sxermeɣ-awen, am wid iwala, ɣef netta, netta d tmeṭṭut-is. Nekkini, nekkni yekcem-d, mi t-yesla ɣef medden yemmut baba-s, yekcem-d, ur nufi ara baba-nni. Armi tameṭṭut-is imi d-tekcem, xemmeɣ ljist, ɣummeɣ udem-is, nniɣ-as lḥu, ur tɣurreḍ baba. Armi ccher kan, iceyyeɛ-d irgazen, yenna-yasen nekkini, axxam ur ttawint ara teqcicin, ad ɛiwdeɣ Faruq. Fehmeɣ. Tamsalt nniḍen, baba, Remḍan-nni ur yuẓam ara, neddem nṣeddeq fell-as. Ma tẓallit ur iẓull ara 6 wagguren, amek ilaq ad nexdem? Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Ṣaḥit, tebqa di lehna. Di laman, ṣaḥit. Ad nerr iseqsiyen-agi, ihi, a ccix, ad qal ma yeggra-yaɣ-d lweqt, ad nuɣal ɣer-wen, i wid yebɣan daɣen ad seqsin. Siwel amenzu i d-yusan, Wigi, yeɛni, seqsa-d, balak, ma yedɛun cwiya wigad i d-iqqimen, Kahina Tizi Uzzu, akka. Kahina. Acu d-nnan nettat? Aseqsi-ines neɣ d Ɣef lewrat, neɣ ala? Aha, mačči ɣef lewrat. La, winna d argaz i d-iseqsan ɣef yessi-s n ɛemti-s, banat lɛam. Lmuhim, aseqsi-agi i d-iseqsa wagi, anwa iwerten? Lewrat-agi, s Radio Tizi Uzzu-agi, daymen qqaren-d belli yezmer ad yili wagi yenna-d cwiya si temsalt, mara teḍru akkagi, ad d-yini wigad d-iqqimen, bla ma neẓra exactement wigad d-iqqimen i yettalasen u yettalasen ara. Axaṭer yella, amek i qqaren tura, asḥab lfuruḍ, asḥab lfuruḍ-agi d wigad iqerben ar lmeyyet, wigad-agi daymen ttalasen, ama d mmi-s, yelli-s, tameṭṭut-is, wigad-agi iqerben mliḥ ar win ay yemmten, wigad-agi yettalasen ddima. Ma yella d wigad-agi d unat tbaɛaden cwiya, ama d-tiniḍ d ɛemti-s neɣ d ɛemmi-k, wigad-agi ma yella ur yesɛi ara dderya, ur yesɛi ara dderya, ur yesɛi ara mmi-s, ur yesɛi ara yelli-s, ur yesɛi ara, widak dagi ur ttewraten ara. Ɣef wannect-agi ilaq, tamsalt am tagi, yak akka, ilaq ad iɛawed ad tt-id-yessefhem mliḥ, wala rubbama même berra useqsi, i wakken ad nẓer anwa i d-iqqimen di lweṛt-agi, axaṭer netta yenna-d kan azekka d lweqt, yessi-s n ɛemmi neɣ ala. Ilaq ad nẓer irkelli wigad i d-iqqimen di trika. Ur nezmir ara ad nfeṣṣel akkagi tamsalt, wala rubbama ad d-nini ad iwret neɣ ur yettewrat ara, bla ma neẓra akk wigad i d-iqqimen. Yenna-yak d yessi-s ɛemti-s. Akka, walakin wid i d-iqqimen nniḍen, yebɣa ad ẓreɣ. Xaṭer ilaq ad nẓer, ilaq ad trika, teẓriḍ amek i d-qqaren lɛulama, ad nwali wigad meqqren, aṣḥab lfuruḍ d amezwaru. Widak Rebbi subḥanahu yefka-yasen daymen ttewraten, daymen. Wigad atan nnan-ten-id, ma yemmet yiwen, ma yella yesɛa tameṭṭut ad tewret, ma yesɛa dderya, d arrac neɣ d tullas, ad werten, ma yesɛa baba-s, ad iwret, ma yesɛa yemma-s, ad tewret, wigad-agi aṣḥab lfuruḍ. Mbeɛd llan widak nniḍen ttewraten, u mačči min aṣḥab lfuruḍ, am mmi-s, nenna-d mmi-s-agi, nenna-t-id tagi, xaṭi yettewrat, wayen kan netta yettewrat ayen ad d-iqqimen. U mbeɛd ad d-asen wigad ibeɛden, ama d-tiniḍ d ɛemmi-s, ama d-tiniḍ d mmi-s n ɛemmi-s, ama widak-agi ilaq ad nẓer exactement widak yellan. Akkagi aseqsi-agi kan, tan nniɣ-as, mbeɛd iruḥ ur nefhim ara mliḥ mliḥ wigad i d-iqqimen. Nefhem aseqsi-ines. Walakin, lewrat ay qad tsaweḍ, xaṭer, surtout ma yella ka yebɛed yiwen, mmi-s n ɛemmi-k neɣ yelli-s n ɛemmi-k, wigad-agi beɛden. Ilaq ad nẓer wigad i d-iqqimen. Aseqsi-agi, idan ilaq ad, yani, rubbama d mačči kan d netta kan. Ilaq ad nẓer exactement. Xaṭer yebɣa ad iẓer ma ttalasent neɣ ala. Tura widak ibeɛden ttwalasen amek i qqaren, ma yella ulac win ay iwerten, ulac mmi-s, ulac yelli-s, ulac, tkeččmen-d wigad-agi ibeɛden, tkeččmen-d, ttwaraten, wagi ttwaraten. Walakin ma yili ulac win ay iwerten, yani, ma llan wigad, yani, dderya iqerben, imawlan, wigad-agi ḥejben, amek i qqaren, widak ibeɛden, ttḥejaben-ten ur ttwaraten ara. Akka ad s-nini kan, ad nwali kan, yani, sufella ayen i d-yenna. Fatiḥa. Fatiḥa tenna-d belli l'RMI. L'RMI-agi yettaken-t-id wigad-agi ur xeddmen ara di Fransa. Tura ma yella yiwen yewwi-d, amek i qqaren, s lḥeqq, mačči s yiddeb. Wac as-yeddeb deg-s, ixdem, yani, les papiers-ines, lekwaɣeḍ-is, nnan-as keččini aql-ik, yani, a mmi, ur txeddmeḍ ara, ad k-nefk wagi, yewwi-ten-id s leḥlal, maɛlic, yani, wagi ḥalal, yani. Ma yella fkan-as ur yeskaddeb ara, ulac amek i qqaren, merra, merra, neẓra yettrafiki kagi, wakken ad d-yawi, yani, u lislam iḥerrem akk ayen yellan d asgiddeb, ayen yellan and, mačči inek, ulaqa ad tawiḍ, ma yella d lḥeqq i s-yefkan, d lqanun, s yisem lqanun n Iṛumyen, maɛlic ma yewwi-ten-id, ḥlal, yani, ulac deg-s uɣilif wanect-ayi. Yerna-d, yenna-d ɣef, terna-d Fatiḥa aseqsi nniḍen, tenna-d yiwen ad iruḥ ar tmeqbert wis 3 ayyam. Tura, amek i neẓra nekkni, ad tzureḍ ur d-iḥedded ara ccṛeɛ melmi i ilaq ad iruḥ ad iẓur yiwen. Yenna-d belli anaqal di tezwara, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yugad llan xeddmen kra n lumuṛ akken di tmeqbrin, deg iẓekwa n lǧahiliya, n lǧehl. Yenna-yasen, نهاهم عن زيارة القبور. Yenna-yas, لا تزوروا القبور. Ur tẓurum ara xaṭer xeddmen kra n lumuṛ ur ilaqen ara, n lǧehl, d widak ur sɛan ara tamusni, sɛan lɛalaqa d ccirk n Ṛebbi subḥanu. Mbeɛd asmi terkez tacerɛit, lislam iban-d, tamusni tella, yenna-yas, كنت نهيتكم عن زيارة القبور، الآن فزوروها فإنها تذكركم بالآخرة. Yenna-yasen tura, tzemrem ad tẓurem timeqbrin, aẓekka n yiwen i k-yettilin, ad t-id-tzureḍ, axaṭer ad ixemmem yiwen, ula d netta, ilaq ad ixdem lxir, axaṭer yiwwas ad d-yaweḍ ɣer umkan-agi. Yesɛa lfayda, ma d-iẓur, ad d-immekti laxert. Ma yella d ass wis 3 neɣ wis 4, wis 5, nekkni ad d-nini tacerɛit ur d-tḥedded ara i melmi ilaq ad truḥeḍ ad tzureḍ. I melmi yebɣa ad iẓur yiwen, iwala yesɛa lweqt, tella lmunasaba, neɣ ulac lmunasaba-agi irkelli, tigad-agi c'est des traditions d leɛraf, ad iruḥ ad iẓur, fa zziyara telha, ziyarat lqubur, iweṣṣa-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ucbiḥ. Nruḥ ar Widad ihi, nek, Widad, aseqsi-ines, tamɣart-is, Allah ibarek, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, di leɛmer-is, 81 sna. Leɛmer deg temɣarin. Ncallah, tigad-agi akk i d, yani, d-yettmeḥsisen. Deg imɣaren, mačči zdat. Fell-asen, nniɣ-ak imɣaren, timɣarin. Ncallah. Tenna-d, tura ilaq ad tt-nqenneɛ, d'abord mačči nekkni ilaq ad tt-iqennɛen. Ccreɛ n Rebbi subḥanu i yettqenniɛen. D laya, d lḥadit. Tenna-d tewweḍ anda, yani, tehlek sskeṛ, u tettuẓam bessif, tettehlak. Tceɣɣeb-itt temsalt-agi. Yani, mara, mara, u rubbama tewweḍ ɣer l'hôpital, xaṭer tuẓam. Acu Rebbi d-iqqar tamezwarut, laya tamezwarut: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Balak ad tenɣeḍ iman-ik. Ilaq ad tḥerseḍ tanefsit-inek. Ur teḥṛas ara, xaṭer lɛibada-agi, lɛibada yefka-tt-id Rebbi subḥanu i win izemren. Ilaq ad nẓer annect-agi. Yenna-d xdem lxir, d wagi d lmefhum n ddin-nneɣ. Ma tuẓameḍ, ma tzemreḍ, win izemren. Tagi laya tamezwarut, ilaq ara tenɣiḍ iman-ik. Ma tenɣiḍ iman-ik, atan tenɣiḍ tanefsit. Ilaq ad tẓer tamɣart-agi ma d-tsel akka, d leḥram ameqqran, ad tuẓameḍ ur tezmireḍ ara. Ad tɛetbeḍ tarwiḥt. Tarwiḥt. U Rebbi subḥanu, di layat aṭas, anda yeqqar-d, yani, من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yella yezmer, ma ur yezmir ara, ad yečč ass-nni, ma yezmer mbeɛd, yesɛa tazmert, tagi atan ur tezmir ara, wakken ad d-nini yesɛa wawal, yesɛa wawal ara. Atan tagi, yani, fi lḥaqiqa, ur ilaq ara ad tuẓam. D leḥram fell-as ad tuẓam, ad tenɣ iman-is. D leḥram. Rebbi ad iqqar: وإن الله كان بكم رحيما. Rebbi yesɛa ṛṛeḥma, am keččini ad tenɣeḍ tanefsit-inek. U layat aṭas, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-asen-d win illan yehlek neɣ yella d amsebrid, ur yettuẓam ara. Wagi ur yeǧuz ara ad yuẓam, ur yeǧuz ara ad yuẓam wagi, axaṭer ddin-nneɣ, amek i d-iqqar: إن الله يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Rebbi yesred ddin-nneɣ, yenna-d ur ilaq ara ad tseɛtbeḍ, ad txedmeḍ ayen ur tezmireḍ ara. Lyusr, ddin u yusr, u yeqqar-d kadalik aṭas deg yiseqsiyen n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d: يسروا ولا تعسروا, yeqqar-d ur ttawi ara s ccedda. Ccedda yakk di ddin-nneɣ ur telha ara, u yenha fell-as ddin-nneɣ. Ɣef annect-agi, yani, aseqsi-agi iban, tameṭṭut-agi ur yeǧuz ara ad tuẓam, tewweḍ lweqt anda tefk lfidya, lfidya-agi, ad tessečč kul ass yiwen umeɣbun, ma 30 yum, 30 imeɣban, ma yella 29 n uẓam, 29 yum. Bac akken tefhem, a ccix, semḥ-iyi. Anɛam. Ad tessufeɣ d adrim, neɣ d adrim, ad tessufeɣ kul ass yiwen umeɣbun. Akkagi 29 imeɣban, ad sen-tessečč irkelli, d winna i d ṣṣawm i yeqbel Rebbi. Ma yella tenɣa iman-is, atan tenɣa iman-is. Ccix, di leɛmer. Ncallah, ncallah. Kksemt-d ass-agi ugur, Ccix Burbiya srid, mi qqar mačči d lmakla i teččiḍ Remḍan ur tezmireḍ ara. Akka, ur tečč ara, au contraire, d Rebbi xaṭi d-ilan uẓam, d Rebbi d-ilan ilaq ad t-yečč yiwen. Rebbi yenna-d uẓam, Rebbi yenna-d ilaq ad yiwen, amek i qqaren kagi tura, ad t-yečč, iǧuz, iǧuz. D Rebbi i iǧewzen. Axaṭer ukan mačči d laya, yezmer kan yiwen d amusnaw i d-innan, la, la, d laya d-innan akka, Rebbi subḥanu i d-ifkan. Aseqsi, aḥric wis sin, ma yeffeɣ yiwen akka, taẓallit, taẓallit. Taẓallit tenna-d tettruḥu si Tizi Uzzu ar Skikda. Tagi atan tella ccerṭ الأساسي وهو السفر بأتم المعنى. U Rebbi yenna-d: وإن كنتم يعني على سفر. Yani yefka-d laya: وليس، yani ulac lḥerǧ أن تقصروا من صلاة. Yenna-d iǧuz ad tqeṣreḍ taẓallit, yani ur tuẓalleḍ 4 rakaɛat, yani ṭhur, 4 rakaɛat lɛaṣer, 4 rakaɛat lɛica, ad tẓalleḍ snat, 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 ma tawḍeḍ ar dinna. Ajmaɛ, tzemreḍ ad tejmeɛ daɣen ṭhur, lɛaṣer, ad tejmeɛ lmeɣreb, lɛica. Walakin lɛulama, lqaṣr, yani, wagi d ṣṣeḥ i wakken yiwen ur yesɛettab ara aṭas iman-is, muqaren qaṣr ṣṣalat, tẓall rkaɛtin, rkaɛtin, sagi ar Skikda, llan akk ccuruṭ. Tura yella ccerṭ i d-qqaren imusnawen, ma yella teqqim aṭas, aṭas dinna, ad tuɣal muqim. Dagi ad tuɣal ad tẓalla taẓallit ɛadiya. Taẓallit, yani, 4 rkaɛat. Ma yella teqqim yumayen, 3 ayyam, kagi cwiya, neɣ ur teẓra ara acḥal ad teqqim, dagi, maɛlic, yani, iǧuz ad texdem lqaṣr-agi n tẓallit. Ccix Ṣayeb Muḥend i d-yernan ɣur-neɣ, merḥba yes-k, laslama-inek. Aql-ak yid-neɣ di lstudyu, ad neqqim dima yid-wen, imsefliden-nneɣ. Ad nernu, ad nerr ɣef iseqsiyen-agi, ad s-nefk yiwen useqsi, Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, aneggaru, wagi d Zuhra, anda i k-tenna yewweḍ leɛfu Rebbi ɣer baba-s. Yella sin iseqsiyen, wagi d lḥaǧ, yani, amek i ɣ-agi Newra, neɣ amek i ɣ-agi, Tagi, yeɛni, d win tenna-d Zuhra-agi belli tesɛa, yeɛni, yiwen n watmaten-is, yiwen, yeɛni, yekkat-it, yebɣa ad sen-yefk lḥeqq, ad sen-yekkes lḥeqq i sen-yefka baba-sen di tudert-is, yefka-yasen axxam, yeɛni, d lhiba akkagi irkelli, tura ad sen-yeqqar ad ken-ssufɣeɣ seg uxxam-agi, akka, yeɛni, yeffeɣ cwiya i ubrid, asmi qrib ad yemmet, nettat i ibedden fell-as, yemma-s ur d-yekcim ara, refdent baba-s. Acu d-yenna ccṛeɛ di temsalt-agi? A ccix, ad d-rnuɣ kan yiwen uḥric mi k-tenna, tenna-yak axaṭer asmi yemmut baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, tenna-yak uqbel déjà mi yehlek ur d-yekcim ara, yerna asmi yemmut, tagi, gma-s teǧǧa-t ad iwali udem n baba-s, ma d tameṭṭut n gma-s-nni tɣumm udem-is. Dɣa yeṭṭef-as-tt d cceḥna, yenna-yas ihi, ad kent-kkseɣ axxam neɣ amek? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحلال، كاين دينا وشبه النبي صلى الله عليه وسلم، الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Dayen ibanen, mačči leḥwayeǧ ara yiwen ad ikcem ad ifettu neɣ lḥeqq i d-yefka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i umdan, ur yezmir ara i lḥal neɣ i leḥwal, akken i yebɣa ad s-tenfeḥ i gma-s-agi neɣ i ḥedd nniḍen, ad s-yefk lḥeqq n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ayen ur d-tewwi ara ttubt lxaṭer, yerna s tin n tcerɛit, ad t-id-tawi s tin n lqanun, illa ccṛeɛ, illa ubrid-agi n lqanun, ad t-id-terr, ma d gma-tneɣ-agi, awal ad nenṣeḥ gma-tneɣ-agi i yesɛeddan lbaṭel ɣef weltma-s-agi, neɣ yessetma-s akk-ya, tiwelliyin, deg wayen i d-iweṣṣa Nnbi صلى الله عليه وسلم i Ɛarafat, iweṣṣa-d ɣef lxalat, إنهن شقائق الرجال, d tiyessetmatin n yergazen, tagi d tiyessetmatin xalat akkagi ɛumumen, cki ad ten-cerken idammen, zzyada ɣef tineslemt ɣef winnat, ur ilaq ara ad yili wagi. Ilaq ara xaṭer yiwen izmer ad s-yini, wagi iban d lbaṭel, d ɛinani, d tamuḥqranit ɛinani, s tin ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi ulac, s tin ccṛeɛ lqanun ulac, kan akka, balak yufa-tent ḍeɛfent, u balak ur ssinent ara amek ad d-rrent lḥeqq-nsent, i yesɛa, ad k-yehdu Ṛebbi, ad k-yehdu Ṛebbi, ddeɛwessu ara tawiḍ, beɛd ddeɛwessu n baba-k-nni yemmuten, ur teẓriḍ ara, tagi d tamezwarut, jamais ad tafeḍ iman-ik, wala ɛla ad d-tesderk, ad k-yehdu Ṛebbi, ad tesderkeḍ lxir ur texdimeḍ ara i baba-k, xdem-it i yessetma-k, i tiwellitin-agi i k-iḥwaǧen. Au lieu bac ad d-tebḍeḍ tidis-nsent, ad sent-ternuḍ leḥwayeǧ nniḍen, ad tsemḥeḍ leḥwayeǧ nniḍen, atan iwet-ik umcum-nni, tuɣaleḍ-asent d axṣim, tesɛedda lbaṭel, mi d argaz, ma yella ḥedd aberrani, yesɛedda lbaṭel fell-asent, wagi ad tbeddeḍ d argaz, d dderɛ-ik, ma tesɛiḍ kra n dderɛ. Ma yella dderɛ-ik kan ar daxel n wexxam, am yir lɛebd, ad k-yehdu Ṛebbi, ad k-yehdu Ṛebbi, ma d tiyessetmatin-agi-nneɣ, ad sen-nini, cuf, yella ubrid n ccṛeɛ. Wagi ur yesteɛref, xaṭer ur yesteɛref ara, wagi, tineslemt deg iẓuran-is teqrib ulac-itt akk. Wagi ur yesteɛref ara s Ṛebbi, ur yesteɛref s taɛerfit-nneɣ, tacerɛit, ur yesteɛref ara taɛerfit-nneɣ, wagi, ddwa-ines d ccṛeɛ. Ruḥ awi-d lḥeqq-im s tewwurt. Ma yella yesmeḥsis i kra daxel n taddart, awi-as-id imɣaren s tejmaɛt. Ma yella yesmeḥsis i tejmaɛt, yella ubrid n ccṛeɛ, s tin n lqanun, s tin n lbugaṭu, ad d-tawim lḥeqq-nsent, yerna ad yawi snat ddwasu. Ddwasu n baba-tkent, ddwasu-nkent, yerna ad yawi ddeɛwessu n tuffɣa i ubrid n tcerɛit. Nruḥ ar Kahina. Kahina, lxir weltma. Lxir fell-awen. Lxir, nam. Aseqsi-inem. Ssawleɣ-d ara aseqsi-inem. Yerqa-ɣ useqsi-inem. Cwi mi d-tuɣaleḍ. Anam. Ilaq. Anam, ad nsemḥet. Ilaq ad teṭṭfem iseqsiyen akken ilaq. Ad nsemḥet. Anam. Nniɣ-am nekkini, uqbel ay d-tessired ayen i ttnessirid waman d iqehwiyen, imi ur ttẓallaɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma ttẓallaɣ neɣ ala. Yerbeḥ. Ssarameɣ ad d-terr tikkelt-a. Aql-ikem-id srid, anam. Ad d-terreḍ, Ccix Si Muḥend Idir ɣef Kahina. Tamsalt idammen-agi, weltma-tneɣ, iban yella ddem, qqaren-as idammen n lḥiḍ, lɛada ccehriya, yella idammen n lehlak. Min ɣir la couleur-nni yettwassnen, idammen n lɛada, wid d idammen n lehlak, wid ad yessizdeg iman-im, ẓẓal. Ma ɛada widak, ncallah, lmudda, lemxalafa gar gar ciṭuḥ d waṭas, kul tameṭṭut acḥal i yettili lɛada-ines, walakin la yiwet lɛada, yiwet lmudda akkenni, gar teswiɛt akkenni, gar-ak iɛedda lweqt-nni, ḥṣu d lehlak, mačči d, ata tura yiwet ad teṭṭef lɛada-ines 25 yum. Meɛqul wayagi? Ɣir meɛqul. Wagi d lehlak d aṭan, i d lehlak ad truḥ ad tdawi, yerna amek ad texdem i tẓallit-is, ad tessizdeg iman-is. Taswiɛt tessizdeg iman-is, ad tɛedda ad tṣal. Acu ara tixrem mbeɛd, ad iqbel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yerbeḥ, nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir a gma. Alo. Ar lxir a gma, ad k-d-nsel. Ma tefkiḍ aseqsi i ccix, lazem ẓaka lḥaǧa. Ɛawed-d kan useqsi-inek, ur d-yewwiḍ akken ilaq. Anɛam, a gma. La, ma tzenzeḍ lḥaǧa. Tzenzeḍ lḥaǧa. Ay d-yeqqel wala ṛebun, ma d lbani yeqqel. Est-ce que aṛbun yeḥlal ad tawiḍ neɣ ur yeḥlal ara? Aṛbun, anɛam, nfehm-ik-id akken ilaq. Yerbeḥ ad tesleḍ tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ccix, anɛam, tura wagi lbiɛ atan iban. Tura ma d aṛbun. D aṛbun-nni, nekk ma d leḥlal ad tawiḍ. Aṛbun, wagi di t-iǧuzen, nnan-d ilaq ad yili جزء من الثمن. Ilaq ad yili ma s-d-ikemmel akkenni, ad t-yeḥseb, ur t-yettawi ara. Matalan, lḥaǧ yeswan 10 imelyunen, yefka-d 500000. 500000-agi, ça en fait partie n 10 imelyunen-nni, ur t-yettawi ara. Ma yella yeɛni, yuɣ ara, aɣlabiyat lɛulama qqaren-as nteyyar, xaṭer yuɣal, on dirait, mačči d idrimen-is. Ɣef wannect-agi, yella wannect-agi. Ama lfal yeǧuz, lfal ayen ak-d-yerr, lfal wagi yeǧuz, texṭa-yat-id sɣur-s, s nniya-ines, yeɛni, wagi, yeɛni, yeǧuz ad t-id-yerr. Nɛam, lḥaǧ. Ma yella Ccix Ɛebderreḥman d Lɛebd Lmumen, ad yerr iṣurdiyen n uɛerfur. Ayen yesɛa nekni, ḥtta taɛerfit-nneɣ tuzzel mliḥ tagi. Ma tbeddleḍ ṛṛay-nni, lɛuquba-nni, ad k-yečč aɛerfur-nni, iruḥ, ad iḥel. Ɣef wannect-agi, lḥaǧ akka, llan kra, justement, aɛerfur-agi, llan kra d-iqqaren, ma yella, ilaq ad temsefhameḍ ur sakka, ilaq ad t-id-yerr, neɣ ma yella ikemmel lbayɛ, ad yili yeǧuz. Tayeḍ nniḍen kra yefka rrihuna, qqaren-d xaṭer ur t-yettarra ara, ad k-yeṭṭef akken i taɣawsa ur tettnuz ara, llan kra yefka rrihun, yeɛni lbayɛ-agi. Ama lfal atan ǧaiz wagi, ulac wagi. Ncallah, nesɛa aḥric wis sin n useqsi-nni n Zuhra, nni xas akken yemmut baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, tqelleq ɣef Remḍan akked tẓallit. Nni-k, Remḍan ma t-neɣrem deg umkan-is, ur yuẓam ara, ẓer aggur makken i yehlek akked tẓallit-ines. Taẓallit, bac ad s-nini, ur tezmireḍ ad tẓalleḍ deg ubrid n wayeḍ. Lḥiǧ tzemreḍ ad tḥeǧǧ deg ubrid n wayeḍ, win i k-yemmuten, ur t-yessaweḍ ara lḥal, neɣ di teswiɛt-nni yedder, imi yedder ur yesɛi ara lwasil bac ad iḥuǧ. Walakin Remḍan kif kif, tzemreḍ ad tuẓumeḍ deg ubrid-is, mi taẓallit, amek ara, taẓallit amek ara, xaṭer ilaq d bab-is ad texdem, xaṭer mac akkagi, ad tesfeḥ tawwurt, ad yuɣal yiwen, walaw yeɛṣa i ddunit-is, ad yuɣal ad ruḥen wiyaḍ akken ad sen-nẓal, ad sen-nekkes ayen nniḍen. Ɛendek tezmer ad tɛawdeḍ ayagi s waṭas n leḥwayeǧ nniḍen, yeɛni ad tessawḍeḍ ar uẓekka-ines, ṣṣadaqat lǧariya, akken i qqaren ṣṣadaqa lǧariya, ur tḥebbes ara. Meɛna yiwen ma yemmut, ma yeǧǧa-d leḥwayeǧ am tagi-nni, d tigi ad tt-yeslaḥqen, gar-asen dderya, tagi d yelli-s waqila. Ini-as kemmi. Kemmini, ma tẓulleḍ, tẓallit-nni mi tawḍ i baba-m. Ma tṣeddqeḍ kif kif. Yerna akter ma tebḍeḍ ṣṣadaqa, tefkiḍ tagi s isem baba. Ɣriɣ Leqran, wagi ad ṣeddqeɣ i baba. Ilaq ad tsemmiḍ. Uẓameɣ, ncallah, ad yettikki baba. Aṭas n tewwura nniḍen, illa taẓallit, illa taẓallit, ulamek ara. Wallahu aɛlam. Ad awen-yeɛfu Rebbi, tanemmirt, Ccix Burbiya, mi teqqimeḍ yid-neɣ i ṣṣbeḥ-agi. Tanemmirt i Ccix Ṭayeb Muḥend Yidir. Tanemmirt daɣen i kunwi i d-iḍefren ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tellam-d lakked tedwilt n ddin lakked tcerɛit i wass-agi lexmis 13 si avril 2013.